Dai kaning rai ngu, myit hkai dan wa sai, labau nga, dai labau nga jang, anhte myit, anhte yawng mat tsun sai, amyu hku, ndai law byin wa ni, mahkra mung, anhte wa law maw. Ya ngai tsun na gaw, kaga n re. Dai gaw anhte mying tawn ai langai mi nga, ndai Chyatawng ningchying nga, ndai gaw anhte a English hku nga yang gaw, classic literature, classic mung Gandharvan sa e langai mi re. Ndai gaw anhte yawng chye ging ai ngu na ngai gaw, ngai ka ai n re, nye wa ka, shi n rau ka nga yang, hkungga hkang yawng tsun ai ga ni hpe, dai ten na wa hte tit hkwi nga ai, dai hte rim la na, grai myit galu re, dai shanhte tsun ai hte maren maren hta ka hkrat wa ai, ngai gaw, shi ka da jaw n tsawm ai, dai rai yang ngai gaw, ga baw de hpe htup nga ai gaw ya. Rai jang she, maga mi de hpe yu ga nga jang, nga gaw hpa baw da nga jang, anhte gaw hkai chyu hkai mat wa ai, labau ngu ai de n shang kraw ai. Ndai zawn e Gandharvan sa pyi ni nga, galoi byin ai nga ni n nga ai. N nga jang, ngai gaw dai hte seng na, ma yang, Wayang mung labau ngu na ngai bai ga, ndai Wayang mung labau ngu gaw, Miwa ni hku na, Wayang kau chyi nga shanhte, kau chyi na labau nga ai. Rai, laika bum gaw ka na hte raw rai nga ai. Rai jang, dai ni anhte hpe shan byin, shan byin nga, shan byin n re. Anhte Jinghpaw hku dai ja kau kau na rai sai. Shan byin nga, shen byin nga sai. Manu mana satu n mai amyu re nga na Miwa ni, dai ni gaw hkrit kau ai. Ya le, mahkun kau nga ya ndai, shanhte n mai. Ndai shanhte gaw naw, Miwa ni gaw moi wa, Jinghpaw num ni sa sai nga, Miwa num ni tara jahkrang na kabye shangun ai wa. Dai ram ai de Jinghpaw num ni hpa majaw la yang, anhte hkring shanhte hkra mu ai. Ndai rai dai ni ya le, Wayang mung, anhte hku nga yang, dinghta Wayang ga nga ai wa bai, labau de shingchyaw da ai. Rai jang e, dai shan byin wa ai hpe shanhte Miwa mung, ndai History of China, ndai Luoyang Gao Ji nga ai. Dai ni gaw, gade lakhak nga na, Lingdi prat hta. Anhte gaw ndai Lingdi prat hta hpyi. Rai nme, BC AD, AD lawng le, AD 2000, AD ndai nga rawt sai. Rai nme, dai ten na, anhte gaw hpau byin da na, jan hkawhkam, jan hkawhkam nga. Dai ni, n chye na, jan ji hkan, jan ji hkan, kanan rai nga, anhte Jinghpaw hku she rai taw nga, jan zawn chyin ai hkawhkam, hkawhkam ngu gaw, anhte ga rai nga, munggu rai nga, anhte lam rai. Ndai munggu labau hpe hkai dan ai yang mung, Shema amyu de chyum laika gaw dum daw wa, rai jang ngai gaw, dai hpe mahta nna, ndai laika buk hta gaw, ndai Chyatawng ningchying hpe mahta nna, dai Miwa mung gaw byin ai gaw byin. Dai gaw yawng law ai, tingnyang ing law wa, provost, tingnyang mare, zing ning nga law ma, dai gaw Pilan law nga law ma, Pilan shan nga law ma, dai gaw nawng e hku, dai gaw Chyinghkai hku nga law ma, dai ndai hta yawng, shanhte dai gaw ye, dai gaw Zaidam Pem di nga, dai gaw nga, Zaidam Prang Dung Pem gaw, dai byin ra gaw, nga ai ni, mying ni mahkra mung dai ni, Chyatawng ningchying gaw, lawm ai mying ni raw rai taw nga majaw, anhte hku na gaw, grin nem ai amyu n re, anhte a shawa na kachyi ni, ya ndai ni, majoi ni n re ai, mungkan hta ndai zawn maka lu ai amyu ngu gaw anhte sha nga. Rai jang, anhte gaw ya, grin nem ai amyu su gaw n re ai. Anhte lang ai rung ai mahkra gaw, mungkan hta tawk ngu gaw sai. Rai jang, ya ndai gaw ka mung da ai sai. Rai jang, ya labau ngu byin hkra, hpa baw bang ra ta yang, AD BC bang ra. Rai majaw, ndai gaw kadun hkrang hku na gaw, ngai AD BC hpe ngai chye hku na gaw bang tawn da ai sa. Ndai hpe ngai gaw rau bang da na yang, ndai anhte chyum laika dingdaw na yin dai, Adam a prat hpe wa di, galaw jang, majoi shagu ing e du hkra gaw, na Yesu prat gaw shaning ngun ngun nga, di da rai. Ndai nga le gaw, na Yesu a hpe bai BC gaw 0 rai sai, rai Yesu gaw bai hpa gaw sai. Dai gaw i, majoi shagu BC 4350 gaw, byin ai ga gaw, dai ni sha yawng, tawt sawn chyalu rai. Tawt sawn na rai, yawng ga da i, flood of Noah day nga dai yawng chyang ga, dai rai ngai, yawng sa lang da rai. Rai nme, anhte shaning gade na sai ngu dai mungga hpra kaw na sawng wa, shawng na, ndung prat hpe BC 500, hpang jahtum na ndung prat hpe gaw BC 3000. BC gaw, dai rai wa na ndai ma, aya anhte labau n lu ai rai nga, ngu ram nna na, sha-u ing e kaw na, anhte labau nga ma sai. Hpa majaw ma le, grau wa na bai mu wa mu wa nga jang e, wa lu ai, dai bai myit hkai wa ai ngu ai, hkai ai jang, dai gaw BC AD gaw, dai bai ngai gaw, ladaw hku na anhte labau n shang ai hpe, dai myit gaw, 3000 gaw anhte nga, i re, anhte BC gade ni na, BC 300 ni gaw anhte ning lu wa sai. Dai hku na ni, dai hku na, yu hkrat wa, re gaw, anhte gaw, AD 500 hta jang anhte shang wa, hpa na dai anhte kaji tawt lu sai, dai hku rai wa sai. Dai jang e, anhte kata wa kalang bai, sara, anhte sara bai, shara i, shara la hkra, anhte majen je wa ai. Ya na, anhte ga, anhte yawng, je da hte maren ai gaw, ndai e, Jinghpaw mung gaw, mari kahtawng maran yawng 10 lam malaw i, ndai langai hpang langai yawng, Miwa mung kaw ma ning nga, nang India kaw ma ning nga, ndai ni ya, ya dai majaw anhte lamu ga re ngu hpe dai ni lu sa la sai, yawng ya hkra hkra yawng ga la sai. Miwa ni mung shanhte hku na sai ga na ni nga, ndai gaw grai kau na, rai nna Miwa labau de anhte ni yaw yu ra na, ndai gaw anhte galaw na, ring gaw, ngai gaw, tsun yaw matu tsun nga yang gaw, ndai gaw AD BC bang na sai rai majaw, tinang a hkrang shachyaw la mai sai. Nye tsun gaw, Jawa Rongja hpa, Jawa Rongja gaw, anhte gaw mahkum gang gaw ngu da ai, mahkum gang gaw tu ai ten gaw, anhte AD prat sai, BC n rai sai, BC gaw anhte gaw, Miwa mung gaw, sape kau sai. Rai nme, jan Jinghkawkam, jan Jahkran nga gaw, galoi bai du wa. AD 2000 de wa de sai. Rai jang, anhte gaw, AD ni e kaw da majan sabat wa rai gaw, ding yang sabat wa, nye na zawn, shara shu. Dai lahtaw ni gaw, yam ni hta, ding yang, i, wora nhkum ni, ma ni gaw, mara ni, ma ni, wora lahtaw ni, wora ga de, samung ga de, marin ni de, lahpai ni, ndai, duksen mung ga de, dai zawn na yu wa ai. Hkrang yawng nung sai. Yawng shi na shi gara sha kaw wa du wa, Italy nga li ya, laika bu, ye wa le. Ring ai, kadun hkrang tsun yu ya, anhte hkai wa mahkra, dai de maren dai shata hpyi ni, calendar ni, dai ni mahkra mung anhte research lu na re wa. Ndai a research di wa, ndai wa kadai, dawng a na nga yang, jat taw, hpaw wa du wa, nye wa sara hkyeng na, ngu yang Sakra Joseph ni, Joseph lawng ai, ngu yang sara Lahki Ali Tang ngu na, Tang Gun, ye ndai ni, shanhte yawng tang tsun nan, dai ram daw kaba, langai lahkawng masum mali ngu na, ndai jan hkum binaw ndai wa, ga lu nna, June shata 21 ya, December shata 21 ya, yi dai kaw na ga na, ndai kaw na, kap hte madun na. Tsun yu hpang da na, yawng hpe ginjum dan nna dai ni anhte a, shi gaw grau na yang, ndai calendar ngu byin ai gaw, shata hpe hpyi ni nga, shaning ni na zawn, shaning kaw kaw na hkai wa na i, shaning hpe ru ai ni nga, ya re na gaw, jang hpe i ru ai, i shata jang, jang, ya shi shata hpe, shata si wa hpe yu na, ya ndai gaw jang hpe ru ai, dai zawn nga. Shi gaw ga hku na, ndai gaw ga san ni nga, jang, ndai gaw zuphpawng de zawn, lamu kap shata hpe chyu, hkan na galaw ai shata hpyi laika, shata hte jang lahkawng yan hpe, kumhpawng hkan na galaw da ai shata hpyi laika, jang hpe chyu hkan na galaw da ai shata hpyi laika, masum nga ai ni, ndai zawn ni nga ai majaw, dai na du sa ai nu wa galaw ni mahkra hpe, tsun yu hpang da nga yang, tinang matut na hkan dan na ni hta, mungkan ding na ni mung hte i, rai jang gaw, anhte myit hkrum wa, ya dai ngai dai, mani byin na zuphpawng ngai, nau wa na zuphpawng gaw, n gaw mi sa wa, ya, nanhte Jinghpaw ni grai lam sa ga, hkam rai na galaw wa rai na ni, ya ngai hkum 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 na, dai wa anhte a ning ra lam n rai, prat hta hkan na galaw ra ai hpe, galaw ra ai hpe, anhte gwi gwi n galaw ai, ndai zawn na hpang na, dai zawn ni, anhte ngai ni hkam sha n rai, htunghking, anhte htingnu hpaw lawm na, up hkang ai masang lawm lawm, htunghking hpe anhte shaja ma ga, anhte a dinghku dingrang ngang ma ga, anhte amyu lakung lama galaw ma ga, Ya ndai chyat daw ni hte, ngai hti na kachyi lame sha, na hpe du yaw, hpa rai nna ndai laika hku manu kya na ta? Ningchying chyin ai ngu hpa rai manu kya na ta? Ningchying chyin ai ngu grai shapyaw nga ai, Jinghpaw ga ndai ningchying lam pyaw nga ai, hpa rai nna shi wa, kaw na yu hkrat wa hpe, dingyang tsun dan wa, mungmawsa kaw na tsun dan wa, ndai gaw tsawm la ai ting law nga ai, gade tsawm ai ngu hpe, moi na ni shaka shaka gaw, shi jahku dap jinghku hkum, maling kata na sari si zawn dan, hpraw san sha a man man na, Zomi a myi myi, Upradi a hpyi hpyi, uri shali zawn sang, nhtoi ginwang daram dan, shi gaw ningdu seng nen hte, pai hkra shabyi na, latsa chyoi gaili hte awng yawng sinda kaya, shi hpe mu yu ai ni yawng hkra, kraw wang sindang hkyep gara, hkru tu hkring, hkring dang loi shara mi shara, myiprap zawn gala ai jang, nga rai sa, yin dan re gaw, anhte gaw na, dai ni dai kaw na mungdan ni lu wa ai ngu labau nga majaw, ya anhte dai labau hpe ADPC bang ra ai, gade ni na anhte byin wa ai, rai anhte lasang hkyang sit poi nga na, anhte ngun bu kaw na sha, dai kaw anhte bang ra ai. Law law law, rai nna, anhte AD 800 ning kaw na gaw, Myen mungdan shawng ai sa. Gumlau majan ngu wa AD 1400. Rai, jan Jinghpaw hkawm hkra, shi a kashu, gawng malai, shi a gawng malai. N chye gaw gawng malai hkran nga, shi a gawng malai gaw hpa rai. Kublai Khan, dai shi gawng malai. Dai wa prat hte ndai hang nga ni gaw, dai shi la ai, mung a prat kaw na hte, dai gaw mung grai galu yi, shanhte la ai. Ya, ndai, shaning chyu shanhte gaw nye nye ngai gaw, anhte hte grai seng wa zawn zawn nga ai. Ndai ni gaw, anhte gaw, mung mi hku na sha, tsun ai lam sha nga, rai timung, kaja wa byin ai ni.